Pini nali tumphal la so video long na kithan ponzi la bangke Facebook page ma de Facebook profile la bangke Kosonsi monetize poneng jima la so puthak sinali tumphan la so video long na than pachini ponik po pena an bang pu abang fitum na karju do Kosonsi Facebook page ma de Facebook profile la bangke monetize nang jima ma de account Kosonsi ki ad poneng jima puna karju do la so puthak se pini nali tumphal la so video long Kladak la pen detail salam nang than pachini ponik po la son update mate la son video nali tum kilang long ver je fan la so YouTube channel la bangke subscribe ikon latest update kilong ji fan adung hes tame bela jan theklongi podas tamina nali tum berpon igdia non tangde non pathek pen process le lang polona la pen tangde non chithan polona ki chengsin nali tum Facebook ingpunang po la penali tum a profile dai che theklong ikpo la penali tum lapu la profile logo duizi nali tum dak theklong ji la sodim nali tum bernang po la pen kicheng si dak nali tum Facebook page mate Facebook profile men nali tum dak thek ponlong ikpo la pen la sober nali tum dak thek ponlong ikji penan option long ikji la professional dashboard along nali tum bernang po la pen la dak pen nali tum video memorize the marketplace group duiz tamen nali tum la ke bernang zila bangke la professional dashboard along si bernang po professional dashboard long ber pon dat pen afid ladak nalitum thek pon long exe nalitum followers ko an si ki doma na pen level ko an si ki lema kan an si grow ma labang thek pon long po la pen nalitum la thak thek long ji home instas la pen creation engagement la pen la pu na thek long ji monetization nalitum dak thek pon long exe la monetization long nalitum ber pon nang ekpo monetization on ber pon egdet pen dak loading po page bang la pen dang litum dak thek pon long exi great job na litum dak thek pon long po la pen na litum dak pen pen an tools bang ka long pon ikpo the son thak ads on reels bonus la pen in stream ads subscription la pen nalitum technology dak like non not eligible pusi dak topon eligible bela la penalitum earning la pen next payout tas tame dak zero sinang chiklang iklang la penalitum kicheng si dak thek ponlongji monetization status nalitum dak thek long po earning great job you are able to earn money from your content pulasan dak thek ponlong ikji la pen ahut pene dak monetize no dak do nalitum non bank account bang set pa prana po set up payout account nalitum la bank account set up pa prana po bank account set up if nalitum dak pen penan option long pon exi ki cheng sin dak nalitum legal first name la pen legal last name son dak nalitum date of birth la bang ke nalitum long pon ikpo lapen Facebook api slongjong sinalitum amen kaprek bolte dagre lamen nalitum tok pono aho komen lapen nalitum la next option theklongji la sodim nalitum ber ignapu lapen ladak pinan option do la so option bang claim ponangpo lapen ni lista medak relamen tok ponik elo documents tong ke do teng tok ponik elo lapen ni puthot next long ber pon iglo nalitum stamet tok elo pulte next tong ber pon igo lapen puthot next second step dak chingpu po la penalitum dak thek pon long exi enter business type la bangke nalitum dak pen select pon po tell us about your business this info will be used to set up your profile and report your taxes la son dak cheklang exi la pen already dak country la bangke india pu dak select ang do pon nalitum dak thanda claim nelo la pen business type nalitum long pon exi pina an business type dak penalitum thek pon long exi la penalitum athaksi individual sole proprietor la pu theklongji la so option banalitum ber pon igon la pen la next theklongji aber nalitum la next long ber pon iknang po direkta la next pu theklongji la sodim nalitum ber pon igon next along ber pon igdet pen afit puthot dak option an chiklang thuik po mate kaprek arjan an chiklang thuik po nalitum thek pon long ikpo la pen puthot da enter your info mate tell us about yourself the info will be used to set up profile and report your taxes la son chiklang po legal first name la pen middle name jong sidu plus sing the whole son do kar bitum nong son ber pon igon la pen legal last name la pen date of birth da automatic da select ang do po la pen city ba nalitum dak pen select ponang po city la pen state zip mate postal code zip code pol la bangke pin code lo la pen phone number nalitum email id dak pen pidunang po state la pen dak phone number la son data email la pen permanent account number mate nalitum pan card number dak pen pidonang po live fill up type pen fit
puthot nalitum thek pon long exi la fill up thailo pulte nalitum email id phone number la pan card number details nalitum fill up thailo pulte la ber thek pon long ji la so box along nalitum ber nang po la so box nang ber det pena feed nalitum puthot la next option long ji la next option long ber pon ignang po next long ber pon igdet pena feed puthot nalitum form dutlang la so form ma ko fill up nang ji da kenang sodlo 11 form fill up ji finally tum choose how will you like to be get paid nale tum dapen bank transfer lapen wire transfer lapen link your PayPal account la sondoji nale tum chongwai ignang po koloso bank page nale tum transfer ma direct nale tum la dak theklongji athak bank transfer polte la bank ke nale tum $25 lelong plote nale tum 2-3 days pen nale tum payment bank nali tum long pon iglok pon la pen puthot dak do thulang la middle option bang wire transfer la bank nali tum $100 titik nali tum 7 mate 10 days pen lote nali tum ekon long pon ikpola pen link your payable ekon la haiba nali tum use na nelas tame nali tum athak bank transfer direct bank transfer long option bangle nali tum very good bank transfer option long nali tum la ingwai pon idet pen dak bank country la bank indian do ikpola pen bank account currency la bank INR lo mate Indian rupees lo nason tak nalitum dak thek pon long legal first name nason tak middle name legal last name lapen IFSC code lapen bank account number hai hui nalitum dak pen fill up don nang po la hai fill up thai pen fit puthot nalitum la link payout method pula sodim ber ignang po ni lista menon dak fill up on ikpo nalitum la legal first name bank account long Nearly already dak fill up on igelo bank account number lapen IFSC code lapen nili non la link payout method long ber nang po link payout method long ber igdet penalitum dak thek pon long po add your tax info lapen nalitum dak thek pon long exit this info required to for tax reporting should match your most recent tax return nalitum la add tax info long ber ingon lapen nalitum dak thek pon long po your previous login into tax lab continue la nalitum dak amend do ipo Facebook amen continue la sodim ber ingon lapen continue long ber pon igdet pen tax information nalitum dak thek long ji get start nalitum dak pen thek pon long po question dak ison soni question arji what is your tax classification nalitum already the individual do po Lapendana are you a US citizen, US permanent resident? Nalitum la no option to is no long. Nalitum berdon igon. Lason daktak are you acting as a intermediary agent or other person a permanent have on nalitum la so option ta nalitum lang igon and dag nili dag no si berdon nalitum stamen no long berdon no long berdon pen fill la next option thek long ji la next long nalitum ber igon next long ber pon igde pen fit dag full name the pen nanchik lang exi la pens the country of citizenship la bang nalitum dak pen chongwai ignang po select one po option di la so dim ber nang po la pen I Indian dak pen nalitum select po nang po Indian select pon igdet mate ber pon igdet pen fit puthot dak text I have a non US 10 pulasan doi da automatic tik tang do pola penalitum pan card number thek long ji la pen puthon nalitum next option long ber pon igon next long ber pon egdet pen country la pen address line 2 optional la banke nalitum pp data chaw la pen state la Assam zip code la son dak nalitum thek pon long ikpo lahai da automatic se fill up tang do ikpo nalitum athema da fill up tang angsel opol lahai banke nalitum fill up nanelo state pin code la pen city la pen nalitum la next option long ber pon igon next option long ber igdet pen fit add your mailing address nalitum same as permanent address pen nalitum josi same plote nalitum the address do exist nalitum kipidun address lo la so address choklem pulte nalitum next long ber igon next long ber pon igdet pen da provide additional details relating to your service with hek pon long po location of where service are you will be physical or perform nalitum dak pen long pon exi la pen la son thak nalitum dak pen ki thom option long pon ikpo isi ki cheng sila bang ki 0% of service will be physical perform inside the United States nalitum la athak option bang se berdo nang pon la ki thom da option di la so option ban nalitum dak pen lang pon igon la pen pore pon igon la pen
lapen nalitum la main option chong wai poneng jil la bangke dak athak option lapen la ber option bang service will be physical perform inside and outside of the United States la bang nalitum fill up ponang nelo nili amuta nak thano nalitum fan la athak option si 0% of service will be physical perform inside the United States la so adim bang nalitum select pon ignang po la pen puthot nalitum la thek ponong ji next la so next long ber pon tunang po next long ber that benefit continue la da nalitum signature pinang po signature type your full name signatures tabi nalitum full name no dak tok nang ji amen la pen akur tabi nalitum dak tok nang po amen akur tok that a feed nalitum puthot next option on ber pon nang po next long ber pon igdet pen a feed nalitum dak revenue and submit nalitum ka fill up copy pima ka fill up don la so reference id la bang nalitum screenshot and igdenon mo prang kenang so ta thek la so hor mu bang la pen nalitum dak details bang do ikpo nalitum copy pc tok don ka fill up don ma la final submit lo la pen nalitum submit from podim nalitum ber pon nang pojong si change lang pulte nalitum aber option long je make change la so dim ber pen nalitum change pon ikme nilida kichok le mas submit from long nili ber pon ik elo lapen puthot daing hong ikchet nang po subso da loading ning ji lapen ison alam nalitum la so armu mate monetize se afal high details fill up ke nalitum network ke do mate network long chet dims nalitum to nang po lapen text profile pula so na cheklang pon ik po lapen dax tame nalitum details dak thek pon long ik po address pen cheng lok nalitum form type lapen legal amen nalitum dak pen thek pon long ik ji lapen puthot dak total choklim lo pule nalitum la pdf download pon ik no kalte nalitum don long ber pon ek pen ason dak thek pon long ikpo la pen nalitum da automatic na chiklang ikpo la pen nalitum abeng ikon la bangke automatic dak add pon ik add lo nalitum han kumani jong star nang send pol nalitum na so tangkas tamen la so beng ikon long si nang jang ikpol la pen nalitum dak thek pon long ji see all pu thek long ji earning la so dim nalitum ber pon ikon beng ikon add etang loma et ema la penalitum dak theklongji dake tokpon your earning are wholes the payout method for payout account nalitum men do ikpo la pen your earning are whole until dak 7 days mate 3 days upon dak alang litum dak holding holong bi koktiti alang litum check lang la pen desin nalitum bank account bangai alang litum successful dak add pon po ikpo jola son lo la si easy o mate joy o la so hormu ke add pon la bangke la penalitum la so carbitis apis nalitum follow le lang pol prabjen pen follow igon la pen la son thak ni nalitum afan na wan pitu bompo facebook aputak stame na ho aputak stame nalitum la carbitis teklongzi la so pis bang nalitum polo